Кхечу Къуръан аят чохь Дала боху: «من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه». Муъмин нахах бара хьуна, боху Дала шен сийлахь долу каламехь, къонахий. И къонахий муха бара, боху Дала? «صدقوا ما عاهدوا الله عليه», Далла шаьш йина йолу чӀагӀо кхочушйина къонахий бара хьуна уьш, боху. Тахана вай дийцур ду элчан асхьабех лаьцна. И Делан элчан асхьабаш бийцар а, Делан элча вийцар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, вайна масал хилийта, и масал вайга хьаэцийта, царех тардала хьовса. Ӏелам-наха аьлла, царех тера шу хилуш дацалахь, шарех тера хила хьовсийша аьлла Ӏелам-наха. Шадерг цхьаьна ца дагӀахь а, царех тера хила хьовсийша аьлла. Тахана вай вуьйцур ву Делан салам хилла Делан элчан асхьабах. Асхьаб и мила ву хьуна аьлча, СаӀид бин Ӏамир Джумайхьи ву и. СаӀид бин Ӏамир бохуш волу и кӀант цхьана дийнахь Маккахь Делан элча хилла волу, асхьаб хилла волу, Делан элчан асхьаб хилла волу, Хубайбул Ӏади бохуш волу Делан элчан асхьаб хилла волу, и асхьаб вуьйш меттехь хилла ву и. Цо дуьйцу, ша цхьана дийнахь къурайшийн элира, ша долу адам арадаьхнера, ша мича вуьгу а ца хууш цхьана аре дӀавигира шаьш цара. Ша цу аре дӀакхаьчча, шена цигахь дӀа а оьллина гира Хубайбул Ӏади бохуш волу Делан элчан асхьаб. Бусалба дине валале хьалха хилла ду цунна и сурт. И дӀа а оьллина а волуш, шена тӀе веана Суфьян а волуш, оцу Суфьяне тӀе а таьӀий, оцу Хубайбо цхьа хӀума олу. Цо аьлла долу дешнаш хезна а ву и. Оцу Хубайбул Ӏадис Суфьяне аьлларг хӀун хуьлу хьуна аьлча, хьенех, олу цо, шун новкъа догӀур дацалахь, ша велале хьалха ши ракаӀат ламаз дайтахьа шега, олий. Цара диттера вахьа а воккхий, ши ракаӀат ламаз дина, цо деш долу ши ракаӀат ламаз а гина, цул тӀаьхьа хьала а оьллина, цара хьийза а веш, и хӀаллаквеш, цо аьлла долу дешнаш дагадогӀу шена, олу оцу СаӀидо. Цо аьлла долу дешнаш хӀун дара хьуна аьлча, Абу Суфьяно тӀе а таьӀина, и таӀзар совдаьллачул тӀаьхьа, и таӀзар совдаьллачул тӀаьхьа Абу Суфьяно тӀе а таьӀина, тахана оха метте хьай а воцуш, хьайн метта Делан элча хилийта лаьарий хьуна аьлча, оцу Хубайбо олуш хезна аьлла-кх СаӀидо ша, шен лергаца: «ВаллахӀи, ша Делаца дуй ма бу, Делан элча шен доьзалехь а волуш, цуьнан кога кӀохцал дахийта лууш ма вацара ша, шен метта хилийта лаьарий дуьйцуьйтуш а дац шен», аьлла. И хезна а вара ша, олу СаӀидо. Цул совнах и вуьйш гина а ву ша, и велале хьалха цо элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салам дӀадахьийтуш хезна а ву ша аьлла. Цул тӀаьхьа Макка шаьш юхадаьхкича, масийтта бутт белира аьлла цо. Къурайшийн элаша дицделлера боху, шаьш оцу Хубайбина тӀехь дина долу хьал, цунна дина долу таӀзар делахь, шен дагара дӀадолуш дацара. Буьйсанна дӀавижча гӀенахь гора шена и, Ӏуьйранна хьалагӀеттича юьхь-дуьхьал тийсура шена и. Массо а агӀор цуьнан сурт юьхь-дуьхьал дӀа ца делира шена, цхьана дийнахь Ӏе а ца велла, къурайшийн элашна хьалха дӀа а хӀоьттина: «ХӀей, къурайшийн элий, — олу цо цаьрга, — тахана ша цӀанло аша Ӏибадат деш долу хӀуманах. Тахана ша цӀанло аша Ӏибадат деш долу жӀарашна. Тахана ша аша Хубайб верах цӀанло шуна», — аьлла. Оцу меттехь кхин а цхьа хӀума дагадогӀу шена аьлла цо. Оцу СаӀидо оцу меттехь, и Хубайб вуьйш меттехь, оцу Хубайбо дина долу доӀа хезна ву ша, олу цо. И доӀа муха хилла хьуна аьлча, ша велале хьалха Хубайбо аьлла-кх: «اللهم أحصهم عددا», я АллахӀ, везан Дела, цхьаццанна бекхам бе ахь царна. «ولا تبق منهم أحدا», царех цхьаллиг цхьаъ вита а ма вита ахь. «واقتلهم بددا», царех цхьацца вуьйш церан тӀаьхье а яй ахь аьлла, цо дина долу доӀа хезна ву ша, олура СаӀидо. Бусалба дине а веана, элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, Хайбар гӀазотехь цхьаьна хилла а ву и. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа Ӏумарин, Абу Бакр Сиддикъин юххе дӀахӀоьттина лаьттина а ву и. Абу Бакр Сиддикъ волу заманахь, Абу Бакр Сиддикъ паччахь хӀоттича, цу хӀусам чу а ваьлла, аьлла-кх цо: «ХӀей, Ӏумар, — аьлла-кх цо, — тахана паччахь хӀоьтти хьо. Шен доттагӀа хьо хиларна, ша весет дийр ду хьоьгца. Ша дина долу весет ла а догӀалахь, и весет хьа а лацалахь. أوصيك أن تخشى الله في الناس», — аьлла-кх цо, — ша весет до хьуна. Хьайн тӀехӀиттина долу адамаш гергахь Делах кхералахь аьлла. Хьайн куьйга кӀелахь долу адамийн гергахь Делах кхералахь аьлла. Адамех ма кхералахь, Делах кхералахь аьлла-кх цо цуьнга. Адамех ма кхералахь, Делах кхералахь. Цул тӀаьхьа аьлла-кх цо: «ХӀей, Ӏумар, — аьлла цо, — уггар дикагӀа болу хьехам хьайн дегӀаца беш болу хьехам бу хьуна. И хьайн дегӀаца беш болу хьехам, хьайн метто беш болу хьехам цхьаьна баийталахь, наха хьаоьцур бу хьуна», аьлла цо. Цул тӀаьхьа аьлла цо: «ХӀей, Ӏумар, — аьлла цо, — хьайна а, хьайн доьзална дезарг адамашна дезалахь, хьайна а, хьайн доьзална ца дезарг адамашна ма дезалахь», аьлла цо. Ӏумара велха а вилхина аьлла цуьнга: «ХӀей, СаӀид, — аьлла цо, — ахь бина болу хьехам кхочушбан къонах ма вац ша», аьлла. Оцу меттехь СаӀида аьлла хьуна: «Хьо ву хьуна, — аьлла цо, — Ӏумар, хьо ву хьуна и къонах. Нагахь санна хьайний, Даллий юкъахь кхин стаг ахь ца хӀоттахь, хьо ву хьуна и къонах, Далла тӀе болх билли, хьайн болх Далла тӀе а билли, дӀагӀерта, хьо ву хьуна и къонах», аьлла. Оцу меттехь Ӏумара олу цуьнга, хан-зама яьлча, шена тӀе а кхайкхо СаӀидига олу цо: «Шен накъост хилахь, Хьимс бохуш йолу гӀала ю Шемахь. Оцу Хьимс бохуш йолу гӀалина тӀехӀоьттина хьаким хила веза хьо», аьлча, велха а воьлхуш СаӀида олу цуьнга: «ХӀей, Ӏумар, Делаца деха ма доьху ша хьоьга. Питане ма лацахь ша. Оцу питанца зе а ма зехьа ша», аьлла вилхича, Ӏумара олу цуьнга: «ويحكم, — олу, — хӀун хилла шуна, хӀей, къонахий?» олу цо. И ша болу болх шен ги а боьллина, и ша болу болх шен яӀни тӀе а тесна, ша цхьаъ ма вити аш, муьлхха болу болх ша шуна дӀакховдийча, делха а доьлхуш, и болх тӀе ма ца лоцу аш, и ша болу болх, и ша болу сингаттам шегахь ма бити аш аьлла. Ала а аьлла, Ӏумара олу: «ХӀан-хӀа, кӀелхьарвер вац хьо, шегара и болх дӀаэца безар бу хьан», олий, Хьимс-гӀала хьаким хӀоттаво цо и. Хьимс-гӀала Шема юххехь йолу гӀала ю и, и Куфах тера а хилла и. Куфах тера муха хилла хьуна аьлча, оцу Хьимсехь Ӏаш долу адам дукха Ӏарз деш хилла. Даиман хьакимиг моттанаш детташ, хьакимийн цхьацца хӀуманна шаьш реза дац бохуш, кехаташ яздеш нах хилла уьш. Оцу метте ша тӀехӀоттича, Ӏумара хьажа цӀа баьхкина болу нахе, шен тешаш болу нахе хотту: шаьш цигахь болу миска нах шайн цӀераш язъе, церан мискалла дӀаяккха хьожур ву ша. Бусалбанех юкъара даьхнех даьхни лур ду ша, церан цӀераш язъе, шайн цӀераш хьая аьлча, и цӀераш цунна тӀееача, Хьимс-гӀалара цӀераш тӀееача, уггар хьалха вазийна цхьа стаг хилла, шолгӀа вазийнарг СаӀид бин Ӏамир хилла-кх, церан хилла волу паччахь. Ӏумара хотту: «Яра стаг мила ву?» олий. Шена и кехат язйинчуьнга хотту цо: «Яра стаг мила ву аша сайна вазийнарг?» аьлла. «Ахь хӀоттийна волу тхан хьаким ву», олу цо. «Ахь хӀоттийна волу СаӀид бин Ӏамир ву, и миска ву?» аьлла хаттар ду цо. Оцу меттехь цунна кехат язйинчо дуй бууш олу: «Масийтта де долу, цуьнан хӀусамехь кӀур арабалаза масийтта де долу», олу. Масийтта де кӀур арабалаза масийтта де даьлла бохург хӀун ду аьлча, масийтта дийнахь яам ца кечъеш, кхаьчна ца хӀотта бу бохург ду и. Масийтта де долу цуьнан хӀусаме тӀехула кӀур хӀоттаза масийтта де долу аьлла дуй биича, 1000 деши дети ахча, 1000 дети ахча дӀахьуьйту цо цунна. И ахча шена дӀакхаьчча дийнахь, хӀусамнанна каро шен цӀийнда воьхна. СаӀид бин Ӏамир хӀусамнанна каро и чӀогӀа воьхна, бӀаьргаш чохь воьхна карийча, хӀусамнана хотту цуьнга: «ХӀей, сан хӀусамда, — олу цо, — хӀун хилла хьуна? Цхьа сингаттам баьлла вайна, сингаттам баьлла вайна», олу. И сингаттам баьлла аьлча, хӀусамнана олу: «Ӏумар дӀаваьлла», олу. «ХӀан-хӀа, цул боккха сингаттам беана вайна», олу. Ӏумар дӀаварал совгӀат сингаттам беана аьлча, бусурба нахана цхьа кӀело хилла, бусурба нахана цхьа тешам хилла аьлча, тешнабехк хилла аьлла хаттар дича, «ХӀан-хӀа, цул боккха сингаттам беана», олу хӀусамнана. Цул боккха сингаттам хӀун хир бу аьлла хаьттича, велха а воьлхуш СаӀида олу: «دخلت علي الدنيا», шен хӀусам чу дуьне хьовзийра шен хӀусам чу аьлла. «لتفسد آخرتي», шен эхарт духархьама хьоьзна а ду шен хӀусаме олу. Шен хӀусаме дуьне хьоьзна олу цо, эхарт духархьама хьоьзна дуьне а ду шен, шен хӀусаме хьоьзна долу дуьне. Оцу меттехь хӀусамнана олу: и хьоьзна долу дуьне, и деана долу дети ахча дуй ца хаьа цунна, я паччахьо даийтина долу ахча дуй ца хаьа, оцу меттехь хӀусамнана олу: и дуьне дӀа а тесна, оцу дуьненах цӀанвала мегар вацарий хьо аьлла. И хаза лууш вара ша хьоьгара, шена гӀо дехьа, олу цо цуьнга. И хаза лууш вара ша, оцу дуьненах кӀелхьарвала лууш вара ша, делахь хьо шен хӀусамнана хилар бахьана долуш, хьоьгара пурба дезаш вара ша, олий, сихлой шен хӀусамнана деана долу и дети ахча дуй ца хаьаш, ара а волий, миска нахана доькъу цо. Миска нахана и декъа а декъна, хан-зама яьлча, Ӏумар вогӀу Хьимсе. Бусурбанех хьал тида а, бусурбанех хьоле хьажа а Хьимсе веача и, оцу гӀала веача, оцу гӀалара нах, бахархой хьа а гулбой, уггар хьалха паччахь хьавалавалле хьалха, оцу бахархойх хотту цо: «ХӀун ду шун гӀалахь?» олий. Оцу бахархоша олу: «Ахь хӀоттийна волу паччахьна диъ Ӏарз ду шайн кечдина», олий. Диъ хӀума шаьш реза воцуш, диъ хӀума ду цуьнгара долуш долу. И диъ хӀума хьоьга дӀадийца а дохку шаьш, хьоьга тхайна юкъахь кхел яйта а дохку шаьш аьлла. Оццул миска тӀехӀоьттина волу оцу паччахьан Ӏарз дина цара. ШолгӀа дийнахь Ӏумаро хьагулбо, Ӏарз деш берг нах, бахархой а хьагулбо цо, цхьана агӀор ша хӀоттийна волу СаӀид бин Ӏамир охьахааво цо. И охьахаийча олу цо: «Я АллахӀ, везан Дела, окху стагах тешаш вара ша, окху стагах шен хилла болу тешам ма байахьа шен тахана окху дийнахь», олий. Цул тӀаьхьа олу цо оцу нахе: «Шаьш кечдина долу диъ Ӏарз охьадийцал шега», олий. Хьалхара дерг охьадагардо боху оцу адамаша. «Я Ӏумар, — олу цара, — дийнахь де дика сила даллалц, де юкъе даллалц тхуна юкъе араволуш вацара», олий. Хьалхара Ӏарз до боху. Шайн паччахь де, дийнахь малх айбаллалц, де юкъера йоккха хан дӀаяхаллалц шайна юкъе араволуш вац, и ду шайн хьалхара Ӏарз, аьлла. Аьлча, Ӏумаро дӀа а хьожий СаӀидига олу: «Жоп лол царна делла долу хаттарна», олий. Оцу меттехь СаӀида бӀаьргара хи а долий олу: «Шена а, шен Далла юкъахь дита лууш вара ша и. И хӀума шена а, шен Далла юкъахь дита лууш вара ша, шен адамига дийца лууш вацара ша, шен куьйга кӀелахь болу шен адамига дийца лууш вацара ша. Делахь, аша хаттар дича дуьйцур ду ша. ХӀей, Ӏумар, — олу цо, — хӀусамехь лай вац шен, — олу цо. — ХӀусамехь шен хьаштонаш кхочушъян лай вац шен. Ӏуьйранна хьалагӀаьттича, доьзална бод хьакхабо ша, и бод совсалла цкъа а Ӏа ша. И совсинчул тӀаьхьа бепиг до ша царна, и бепиг динчул тӀаьхьа бен аравалар ца хуьлу шен нахана юкъе. И ду хьуна шен жоп», — олу цо. Ӏумаро вела а лой олу: «ШолгӀа шайн Ӏарз хьадийцал кхунна долу», аьлла. Хьадийцича, шолгӀа Ӏарз до цара: «Буьйсанна цхьаллиг цхьа стаг тӀелоцуш вацара. ХӀуъа хӀума хилча а, буьйсанна стаг тӀелоцуш вацара». И аьлча, юха а бӀаьргара хи а долий, СаӀида олу: «Иза а шена а, шен Далла юкъахь дита лууш вара ша. Делахь ша кхеле аша виллина хилча, тахана гучудоккхур ду ша. Рияъана а доцуш, шуна хазийта а доцуш, тахана гучудоккхур ду ша. Шен Дала делла долу де окху адамна дӀалуш ву ша. Дала шена елла йолу буьйса Далла йитина ша, Далла Ӏибадат деш хуьлу ша буьйсанна, цундела адамаш юкъе ара ца волу ша», аьлла жоп делира боху. Ӏумаро вела а велла элира боху: «КхоалгӀа долу шайн Ӏарз гучудаккхал», аьлча. Оцу меттехь кхоалгӀа долу Ӏарз гучудоккху цара: «Баттахь цхьана дийнахь гуш ца хуьлу тхуна яра. Оцу батта чохь долу цхьана дийнахь кхо хӀун леладо дийцийтахьа шайга», аьлла. Ӏумаро хотту цуьнга: «Жоп лол царна», олий. Оцу меттехь олу СаӀидо: «Иза а шена а, шен Далла юкъахь дита лууш вара ша, делахь кхара ша кхеле виллина хилча, царна жоп ца луш Ӏийр вац ша. Ӏумар, — олу цо, — шен хӀусамехь лай вац шен, — олу цо. — Цхьаъ бен тӀедуха духар дац шен. Оцу батта юкъахь цхьа Ӏуза и духар дита дезаш де хуьлу шен. И духар дуьттуш хила ша, и дакъа даллалц дийнахь ара а ца волу ша, и бахьана ду хьуна ша баттахь цхьа Ӏуза ара ца валар», аьлла жоп делира боху. ДоьалгӀа долу хаттар олу. ДоьалгӀа долу хаттар муха хуьлу хьуна аьлча, цуьнан куьйга кӀелахь долу адамо олу цуьнга: «Адамаш юкъахь цхьа лазар тӀе а догӀий вужу яра, везачул тӀаьхьа тхан мажлис юкъара дӀа а волий, кхин гуча а ца волу, цунах жоп далийтахьа цуьнга», олий. Диъ Ӏарз хилла, доьалгӀа долу Ӏарз. Оцу меттехь бӀаьрга хи долу, чӀогӀа воьлху СаӀид. ЧӀогӀа велха а воьлхий, СаӀида олу: «ХӀей, Ӏумар, — олу цо, — жехӀил замангахь, бусурба дине валале хьалха, Хубайбул Ӏади вуьйш гина ву ша», олу цо. «Оцу меттехь и вуьйш гина а ву ша, цо дина долу доӀанаш хезна а ву ша. Хан-зама йогӀу шена, и вер дагадогӀу хан-зама йогӀу шена. Оцу меттехь и тола ца вар дага а догӀу шена. И дагадар бахьана долуш, Дала шена геч ца дар а кхоьру ша, и геч ца дар кхоьрур бахьана долуша, кхетам чуьра волу ша. Кхетам чуьра ваьллачул тӀаьхьа метта веача, оцу мажлисах чам ца кхета шена, и сингаттам дага а богӀий. Цунах кхетам чуьра волу ша», аьлча, оцу меттехь Ӏумара олу: «Алхьамдулиллахь, хастам бу-кх Далла. Шена вевзина волу СаӀид хьо хиларна хастам бу-кх Далла», олий, Ӏумара хаста а хостий. Ӏумара хаста а хостий, юха а 1000 дети ахча а лой, и 1000 дети ахча делча, юха а сагӀина доькъу СаӀидо. Оцу веза хилла волчу Дала элчан юххе хилла болу цара цуьнан асхьабех тера хилар лойла вайна. Оцу веза хилла волчу Дала цара толийна долу дин толадар лойла вайна. Оцу веза хилла волчу Дала церан дикане кхача дойла-кх вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، ويا فوز المستغفرين، أستغفر الله.